guys, welcome to back to my new vlog. Hwnkhe tini khe Kalbar thanai tongo. Hwnkhe sindol chwng phai ko tabuk no hwnkhe phainani kasi thangkha. Hwnkhe ani vlog o naitoni he ani outfit rok mane ani kanchwlwi kanma rok ta norok to bujina. Ya, norok ano video naitoni hwnkhe chwng tini Kalbar thanai o chini da singni Kalbari o. Hwnkhe norok naitongna khe naitongnai no vlog o. Hwnkhe thok rok phulwi kisa sajwk nakha hwnkhe ba paran Kalbari khe to mane aswk sajwk nai tamni khe nini para bwle. Amoni bagwi ta, hwnkhe norok parang Kalbari khe to norok bo saimana. Bui bo aswk sasolai parang Kalbari khe phungna muchungya ta, ani Kalbari thangkhai to kisa gom gom khe thango. Khe norok naitongnai ani dol chwng phaima pore norok bai malainai kani o video naitongni kisa stop khainai 5-10 minute. So hello guys, good morning, good evening. Khe norokno lamsogo tini o vlog kwtalo. Sinda muthi meno chwng dagri lainai. Nang kam dang. Do tangkade ar borla bongno. Aya. Khe guys, nono phunukno, hai mami songo. Khe mami songo phiyo, yang rogo light rok pusa. Decoration aswk khamtaya. Borok ar jak kwrwi. Jak kwrwi garo. Killer kala mo. Ning kana kaya. Lokon nagiri tabuk. Sakade ro ol naiman ni phone. Ego. Ei saklam. Ei saklam ban sanda kam dane. Oi, tu tu boy, second boy. Tam sana muchung loko sakade. Sound Kalbari ni boss ni Kalbari. Boss ni ye daran se. Tam sana muchung. Tam sana muchung to. Je hanya ro jotono kam kwrwi khe habai ta. Bor catering ba direct pass bari ja rang 10,000 rok hai. Total borok ja. Boss, ganta khai khe kha tong ba. Oi, call hai kena. Kam call khai na. Oh, samung call khaila. Samung call khai. Ai bo mai sai mai toro thabi khna. Silent. Silent. Kalbari sindra hai de. Kalbari sindra hai de. Sendra ka buitang de. Ei, das kile club phone. Mar jada Kalbari. O Samal, o Samal. Samal. Ba. Bye bye. Tini ni vlog aswkno. Kalbari vlog no ang nukjakna guys. Bye bye.